Mata upo e fitu, o ana pongi o le nuu, o latou wanga sala ua tinga ai i latou. O le tausanga e whao tā riu le tupu, ua tulei mai ele a fionga Iova ia sakaria i le aso e wha, i le iwa o masina, o kiselu lea. Wawina atu o Peteli, o Saresa, ma reke meleki, ma ona tangata e whaalau le lei le fina ngalo Iova. O loo fai mai i fai taulanga, e ua iai le falo Iova o au. A toa ma profeta, o loo whapea mai. O te tangi e le masina e lima, ma o no fo ese, pe ona o faia ia tausanga ua tele. O na o mai leo le afionga Iova o au ia te au, o loo whapea mai. Fai atu i tangata uma o le nuu, a toa ma fai taulanga, ia whapea atu. Na utou ana pongi ma fetangisi, i le lima ma le fitu o masina ia tausanga, e fitu nga fulu. Na utou ana pongi e ea ia te au. Na utou a ai foi, ma utou feinu, e le o utou lava ea sa a ai, o utou foi sa feinu. E le o upu ea, ia sa vala au ai Jehova i perofeta na mua. Ina o ai nao Jerusalema ma ua manuia. Mona a ai ua vangavangai i ai. Ma leitu i tonga, ma leitu maulalo sa ai na ia. Ua tu lei mai fo i le afionga Jehova ia sakaria o lo whapea. Ua whapea o na fetalai mai o Jehova o au, o lo whapea mai. Ia whamasino i le whamasino nga tonu. Ma ia angale lei malofo le tasi le tasi. Aua le whasa wai whawhine woti a latou tane. Ma e ua matua oti o le tangata ese ma le ua mativa. Aua foi le mana tunatu i o outou loto i se mea leanga. E fai e le tasi le tasi. Aua latou le mawhawhai o na wai mai o latou talinga. Ma ua liu tua mai i latou ma le fina uvale. Ma o latou talinga ua whaatuli tuli ia. Ina ia latou le whaalongo. Ua latou whaia foi o latou loto ma Samira. Ina ia le whaalongo i latou le tula fono ma fionga na awina mai aia Jehova o au. E lona nganga i perofeta na mua. O lea na tele ai le toa saa mai ai Jehova o au. O le nei. E peiona wala au o ia. Ai le i whaalongolongo mai i latou. E whapea foi o na wala au i latou. Ai au te le i whaalongo i ai. Ua fetalai mai ai Jehova o au. Na au whaata ape ia te i latou i nuu uma na latou leiloa. Sa tu fua le nuu i o latou tua. Ua le fealua i ai se tasi. Na whaia i latou le nuu matangofie. Ma mea tu fua.